Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla sebagaimana kita dianjurkan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam supaya setiap pagi selesai salat subuh minta kepada Allah, berdoa pada Allah agar dianugerahkan 3 perkara. Ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik dan amal yang diterima. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, anugerahkanlah kepadaku ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik dan amal yang diterima. InsyaAllah pembahasan kita pada pagi ini confirm, pasti termasuk ke dalam ilmu yang bermanfaat, yaitu tentang nama-nama Allah. Al-Asma'ul Husna. Malah apabila semua ilmu tentang Islam disenaraikan, ilmu tentang Al-Asma'ul Husna ini terletak pada ranking yang paling tinggi. Sebabnya ada istilah awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama mengenal Allah. Mengenal Allah ada 2 cara menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pertama melalui Al-Asma'ul Husna, yang kedua melalui ayat-ayat Al-Quranul Karim. Itu sebabnya mengapa kita fokus pada ilmu akidah, ilmu Al-Asma'ul Husna dan ilmu tafsir. Okey. Pada pagi ini kita akan bahas sekaligus 3 nama Allah lagi, yaitu Al-Malik, Al-Malik dan Al-Malik. Ketiga-tiga nama Allah ini berasal dari akar kata yang sama, mem lam kaf. Al-Malik, Al-Maliku dan Al-Maliku. Ketiga-tiganya ada dalam Al-Quranul Karim. Nah, karena maksudnya hampir bersamaan, bagus kalau kita kaji, bahas secara serentak. Okey, sebagaimana Ustaz selalu sebut, untuk mengetahui nama Allah, ia mesti disebut di dalam Al-Quran oleh Allah Azza wa Jalla, atau paling kurang disebut oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, karena baginda terima wahyu di dalam hadis-hadisnya yang sahih. Sebagai contoh umpamanya firman Allah tentang Al-Malik, dia terdapat pada surat Taha ayat 114. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ta'ala Allahul Malikul Haqq. Maka maha tinggi Allah. Wa ta'ala, maha tinggi Allah. Al-Malik, raja yang sebenar-benarnya. Raja yang sebenar-benarnya. Raja yang hakiki. Kalau ada raja-raja di muka bumi ini, tidak salah dipanggil raja, tapi itu bukan raja yang hakiki. Sebab kadang-kadang dia memerintah
Kadang-kadang dia berkuasa, tapi kekuasaan dan pemerintahannya akan berakhir. Malah diri raja itu sendiri akan wafat, akan mati. Tapi Allah tidak. Adapun nama Allah Malik, ini disebut oleh Allah dalam surat Al-Qamar. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadar. 'Inda malikin muqtadir. Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa itu di dalam taman-taman dan sungai-sungai. Taman yang di dalamnya ada sungai. Itu tempat orang yang bertakwa. Mudah-mudahan kita semua layak memasuki taman-taman dan sungai-sungai yang dimaksudkan ini di dalam syurga. Di tempat yang disenangi di sisi Tuhan yang Maha Berkuasa. Karena syurga yang penuh dengan keindahan itu adalah miliknya Allah Azza wa Jalla. Bukan milik kita. Itu sebabnya siapa yang layak atau tidak layak masuk syurga sangat ditentukan oleh Allah Azza wa Jalla. Sebab dia Malik. Malik, Malik, Malik. Sudah jadi bahasa kita. Iaitu milik. Yang empunya. Nah ini ayat yang paling popular tentang Malik. Firman Allah dalam surat Al-Fatihah. Malik yaumiddin. Setengah bacaan di setengah-setengah negara di Timur Tengah, mereka baca pendek. Mereka baca pendek. Maliki yaumiddin. Sebagaimana contoh lain, Malikin Nas. Pendek lamnya atau memnya, maaf. Bukan Malikin Nas, tapi Malikin Nas. Kadang-kadang Malik. Malik yaumiddin. Yang maha menguasai atau raja pada hari pembalasan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat melarang manusia diberi nama dengan nama ini. Bahwa itu bermakna mencabar hak Allah. Inna akhna asmin indallahi rajulun tusamma malikul amlak. La malika illallah azza wa jalla. Sesungguhnya nama yang paling buruk, nama yang paling jelek di sisi Allah ialah Malikul Amlak. Apa makna Malikul Amlak? Yaitu penguasa yang mempunyai segala kekuasaan. Malikul Amlak maknanya penguasa yang memiliki segala kekuasaan. Kata Nabi, itu adalah nama yang paling buruk. Apa sebab? Tiada malik penguasa kecuali hanya Allah yang maha mulia, lagi maha agung. Begitu disebut oleh Nabi SAW dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim. Itu sebabnya bila kita ingin memberi nama, kita kena pilih nama-nama yang baik. Nama-nama yang baik. Apalagi nama-nama yang diambil dari Al-Asma'ul Husna dengan meletakkan Abdu di depannya. Abdul Malik boleh. Abdul Rahman boleh. Abdul Aziz. Abdul Jabbar.
Abdul Wadud. Dan tentu saja nama yang paling baik adalah Abdullah, hamba Allah. Nah sekarang setelah kita tahu ketiga-tiga nama itu memang ada sumbernya daripada Al-Quranul Karim, membuat kita tidak ragu lagi bahwa itu sebenarnya adalah nama Allah. Cuma tidak cukup sekedar tahu itu nama Allah. Sebagaimana tidak cukup kita sekedar baca Al-Quran. Malah belum cukup walaupun hafal Quran 30 juz. Bila kita tidak faham maknanya. Nah sekarang kita berpindah kepada makna Al-Malik. Al-Malik dan Al-Malik. Al-Malik menurut bahasa disebut oleh ulama. Al-Malik maknanya ihtiwa'u syai' wal qudratu 'ala al-istibdadiyah. An-nafidh al-amru fi mulkihi. Yang dalam bahasa kita lebih kurang membawa makna begini. Al-Malik itu satu istilah dalam bahasa mengandung segala sesuatu. Mengandung segala sesuatu. Kemampuan untuk menghancurkan. Allah kalau menamakan dirinya Al-Malik, dia tidak hancurkan mana-mana kerajaan, walau hebat macam mana, boleh hancur. Maknanya yang memiliki atau kemampuan untuk menghancurkan, kemampuan untuk melaksanakan segala sesuatu di dalam kekuasaannya. Berbeza dengan kerajaan milik manusia. Itu baru sudut bahasa. Perbezaan antara nama-nama tersebut. Malik, Malik, Malik. Ini dia antara lain. Perbezaan nama-nama tersebut. Al-Malik, zat yang mempunyai kekuasaan dan mampu berbuat dengan perbuatannya. Al-Malik, zat yang mampu melaksanakan dengan perbuatannya dan perintahnya. Nah, ada tambahan perintahnya pula. Sedangkan Al-Malik, ini pula bentuk yang menyatakan bersangatan. Sirah mubalaghah. Format yang menunjukkan bersangat-sangatan. Zat yang maha menguasai, lagi maha agung kekuasaannya. Ia adalah suatu nama yang menunjukkan ketinggian yang mutlak di dalam kekuasaannya, di dalam pemilikannya. Dialah zat yang sangat tinggi dan ketinggiannya bersifat abadi, selama-lamanya, azali, abadi. Beza dengan kekuasaan yang dimiliki oleh manusia. Jadi, ketiga-tiga nama Allah ini, Al-Malik, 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 kepunyaannya seluruh kekuasaan. Seluruh kekuasaan adalah miliknya, milik Allah. Kepunyaannya segala pujian. Segala urusan hanya terletak di tangannya. Daripadanya sumber segala sesuatu. Kepadanya kembali segala sesuatu. Sebabnya bila ada kematian, kita ucap inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kita semua milik Allah dan kepada Allah kita semua akan kembali. Dia bersemayam di atas arasy-Nya, mengatasi segala makhluknya. Sebab di atas arasy Allah bersemayam
Tidak ada yang lebih tinggi daripada itu. Tiada suatu pun yang tersembunyi baginya dalam segala penjuru kekuasaannya. Kekuasaannya mencakupi langit dan bumi, serta apa yang terdapat di antara keduanya, di laut dan di udara. Dialah yang mempergilirkan hari di antara manusia. Mempergilirkan hari ini yang berkuasa si Fulan. Bukan selama-lamanya dia berkuasa. Akan diganti oleh orang lain. Orang lain yang mengganti pun bukan selama-lamanya. Diganti lagi oleh orang lain. Sebabnya kalau sedang berkuasa jangan sombong. Sebab Allah telah berfirman, "Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas." Hari-hari itu, kata Allah, kami pergilirkan di antara manusia. Yang dalam istilah kita orang-orang Melayu selalu digunakan bidalan. Hidup ini bagaikan roda, terus berputar. Kalau kita sedang berada di atas roda, tayar, tak lama lagi kita akan di bawah. Kita yang berada di bawah tak selamanya di bawah. Nanti ada kemungkinan akan naik ke atas. Oleh sebab itu, bagi mereka yang sedang berada di bawah, jangan frust, jangan give up, jangan sedih. Tidak mustahil Allah akan angkat ke atas. Sedangkan orang yang sedang berada di atas, jangan terlalu sombong, jangan terlalu takabur. Jika Allah berkehendak, kamu akan berada di bawah. Itu maksud ayat. Dialah yang mempergilirkan hari-hari di antara manusia. Dialah zat yang maha berkuasa di dalam semua kerajaan. Tidak ada satu zarrah, tidak ada satu atom pun mampu bergerak di dalam kerajaannya, kecuali dengan izinnya. Ini yang dimaksudkan dengan hauqalah. La haula wa la quwata illa billah. Tidak ada daya kita, tidak ada kekuatan kita, kecuali semuanya dengan izin Allah. Dan tidak ada satu pun daun yang gugur ke bumi, melainkan di dalam ilmu pengetahuan Allah. Berapa banyaknya daun yang gugur di hutan belantara saat ini, Allah tahu. Subhanallah. Subhanallah. Masya Allah, hebatnya ilmu. Minta maaf. Kita teruskan mengkaji makna yang tersirat di dalam 3 nama tadi. Allah yang memiliki nama Al-Malik. Antaranya dialah zat yang memiliki kerajaan alam semesta. Sebabnya Allah dipanggil Rabbil Alamin. Tuhan sekalian alam atau semesta alam. Dialah yang memiliki perintah dan larangan di dalam kerajaannya. Itu sebabnya pemerintah boleh buat arahan dan larangan? Boleh. Bukan tak boleh. Tapi dengan syarat. Arahan dan larangan tersebut mestilah selaras. Dan tak boleh bercanggah atau bertentangan dengan arahan dan larangan Allah. Sesuai dengan sabda Nabi, La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Tidak ada ketaatan kepada sesama makhluk dalam perkara maksiat. Maka tidak ada yang mencipta bagi semua yang wujud kecuali Allah. Tidak ada yang mengatur semua ini kecuali Dia. Dialah Raja yang hak, maknanya Raja yang sebenar-benarnya, yang memberikan peraturan hidup bagi mereka agar mencapai tujuan. Allah Al-Malik adalah zat yang di tangannya kekuasaan mutlak lagi sempurna, yang tidak bersekutu dengannya
sesiapapun atau apapun juga. Allah Subhanahu wa taala dalam hal ini berfirman dalam surat Al-Mulk ayat 1, Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maha suci Allah yang di tangannya lah segala kerajaan dan dia maha kuasa atas segala sesuatu. Surat Al-Mulk ayat 1. Selain nama Allah Al-Malik mengandungi makna sebagaimana disebut di atas, nama ini juga mencakupi beberapa makna berikut. Selain makna yang telah kita sebutkan di atas, nama Allah Al-Malik ini juga mengandungi beberapa makna yang lain, yang sangat cantik, yang sangat bagus untuk kita fahami. Ustaz yakin, bila kita memahami dari sudut ini, insya-Allah kita akan jadi orang baik di atas muka bumi. Apa dia Ustaz? Coba tengok. Nomor 1, bila memahami makna Al-Malik, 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 maka tahulah kita perkara ini. Yang pertama ini, dialah yang memiliki semua hukum secara umum. Hukum dengan makna ketetapan. Yang semua makhluk tertakluk dengan hukum Allah. Dan tidak ada satu makhluk pun yang boleh terkeluar daripadanya. Ustaz boleh lihat, maaf, Ustaz boleh sebut di sini ayat yang ke-36. Ayat 36 dari surat Al-Ahzab. Kita baca dulu. Bagi yang ada Quran, silakan buka Al-Quran. Surat Al-Ahzab, ayat yang ke-36 kalau tidak salah. Untuk menyebutkan bahawa hukum ini hanya milik Allah. Wa ma kana li mu'min wala mu'minah idza qadallahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'sillaha wa rasulah faqad dhalla dhalalan mubina. Tidak berhak orang beriman lelaki, juga tidak berhak orang beriman wanita. Dalam hal apa mereka tidak berhak? Apabila Allah dan Rasul telah tetapkan satu-satu ketentuan hukum, maka mereka ingin mencari pilihan hukum yang lain. Tak berhak. Lalu apa kata Allah? Bagi mereka yang hanya mengaku mukmin, mukminat, tapi tidak mau terikat dengan hukum ketetapan Allah dan ketetapan Rasul. Wa may ya'sillaha wa rasulah faqad dhalla dhalalan mubina. Barang siapa yang ingkar, enggan mematuhi kehendak atau hukum Allah dan Rasul, maka terjerumuslah ia ke dalam kesesatan yang nyata. Allah suruh salat. Rasul explain bagaimana cara salat yang sebenar. Dia tidak buat. Atau dia buat sebagaimana Allah arahkan salat, tapi tidak ikut cara yang Rasul ajar. Tidak ittiba'. Tak berhak.
Wa atuz zakah, keluarkan zakat, kata Allah. Rasul dah tetapkan peratusnya yang perlu dizakatkan. Allah suruh naik haji bila ada kemampuan. Rasul dah ajar dah miqat itu di mana, tawaf berapa pusingan, sa'i berapa kali mundar-mandir, ukuf di Arafah berapa hari bulan. Tak mau patuh. Allah sebut dalam surat An-Nur dan surat Al-Ahzab, tutup aurat bila dikhayak ramai. Rasul dah jelaskan dah, untuk aurat laki-laki begini, perempuan begini. Lalu dia tak mau ikut. Tidak berhak. Tapi apabila mengaku mukmin atau mukminat, dikatakan kafir, marah. Tapi mendedahkan aurat. Ini maksudnya, siapa yang tidak patuh dengan ketetapan Allah dan Rasul, maka terjatuhlah orang tersebut dalam kesesatan yang nyata. Nyata pula itu. Bukan samar-samar lagi sesatnya. Bukan ustaz yang cakap ya. Allah yang cakap, lihat ayat 36 dari surat Al-Ahzab. Kita kembali kepada ketetapan Allah. Segala ketetapan yang layak membuatnya hanya Allah. Atau paling kurang Rasulullah atas arahan Allah. Adapun hukum daripada Allah ini ada 3 jenis. Ini yang Ustaz maksudkan, memahami ini sangat mustahak. Bila kita faham ini, biasanya kita akan jadi orang baik. Pertama sekali, al-ahkamul qadariyah. Yang kedua, al-ahkamus syar'iyah. Yang ketiga, al-ahkamul jazaiyah. Al-ahkamul qadariyah maknanya hukum takdir. Al-ahkamul syari'iyah hukum agama. Al-ahkamul jazaiyah hukum pembalasan. Ini penjelasannya. Al-ahkamul qadariyah hukum takdir. Betul tak semua kita percaya takdir Allah? Segala sesuatu yang akan menimpa kita, baik atau buruk, semuanya telah ditakdirkan oleh Allah sejak azali? Yes, kita kena faham ini. Kena yakin ini. Maksudnya, segala makhluk terikat dengan takdir Allah. Seperti hukum mengadakan sesuatu atau tidak mengadakannya. Allah SWT jadikan ustaz lelaki dalam bentuk seperti ini. Kita kena reda. Ada yang handsome, ada yang hidungnya mancung, ada yang pesek, ada kulitnya putih, ada kulitnya hitam. Malah ada yang Down syndrome, ada yang cacat anggotanya. Itu takdir. Kita mesti menerima apa adanya. Sudah takdir Allah. Itu maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kita ini lelaki, jadikan perempuan, sudah takdir Allah. Sebab terdapat di dalam masyarakat perempuan ingin jadi laki-laki, laki-laki ingin jadi perempuan. Na'udzubillah. Di situ saja sudah melanggar ketetapan Allah, hukum Allah. Memanjangkan umur seseorang atau memendekkannya, itu takdir. Semua itu telah ditetapkan oleh Allah dengan qada dan qadarnya sejak azali. Okey. Kita telah banyak bahas bab ini. InsyaAllah nanti kita akan bahas dalam pelajaran akidah. Iman pada takdir. Yang kedua, al-ahkamu syar'iyah. Iaitu hukum agama. Kita mesti tertakluk di atas muka bumi ini dengan hukum agama yang telah ditetapkan oleh Allah. Dialah yang mengurus, dialah yang mengutus para rasulnya dan menurunkan kitab-kitabnya, menetapkan hukum
hakam syarak. Ada wajib, ada sunat, ada makruh, ada harus, ada haram. Dialah yang mencipta makhluknya. Dan dialah yang menyuruh mereka agar berjalan di atas hukumnya. Dalam bidang akidah, akhlak, ucapan, perbuatan, zahir, batin, dialah yang melarang mereka melampaui batasan. Sebagaimana dia memaklumkan kepada mereka bahawa setiap hukum yang bercanggah dengan hukumnya adalah pasti membawa keburukan, kejahilan, dan yang demikian itu termasuk ke dalam hukum taghut. Bila tidak ikut hukum Allah, maknanya dia telah mengikuti hukum taghut. Taghut maknanya syaitan. Sesuai dengan maknanya, syaitan ba'idun 'anil haq. Segala yang ingin menjauhkan kita daripada kebenaran. Okey, dah dua. Kita percaya dengan takdir Allah, kita juga percaya Allah telah tetapkan dalam agama hukum hakam yang kita yang patut kita laksanakan kalau itu perintah, yang wajib kita jauhi kalau itu larangan. Okey. Ini yang Ustaz maksudkan. Jangan lupa ada satu lagi hukum namanya al-ahkamul jazaiyah, hukum pembalasan. Kita baca. Dialah yang membalas segala perbuatan makhluknya. Apakah amalan yang baik atau buruk di dunia dan di akhirat. Allah akan memberi ganjaran bagi sesiapa yang patuh kepadanya. Dan sebaliknya dia akan menyiksa siapa yang berbuat maksiat. Hukuman tersebut sangat berkaitan dengan keadilan dan kebijaksanaan Allah. Jangan salahkan Allah bila awak dihumban dalam api neraka. Allah dah beritahu dah, tutup aurat itu wajib. Menyara anak isteri itu wajib ke atas pundak suami. Mematuhi suami dalam perkara yang hak wajib ke atas isteri. Anak-anak mesti berbuat ihsan pada mak bapak. Mak bapak mesti bimbing dan didik anak-anak. Itu semua ketetapan-ketetapan Allah. Bila suruhan-suruhan Allah awak laksanakan, syurga menunggu di sana. Tapi bila suruhan-suruhan Allah tidak dibuat, tapi justru larangan-larangan Allah yang dilanggar, sampai mati tak taubat, walaupun dah umur walansia, warga lanjut usia, warga emas, tak taubat-taubat, tiba-tiba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bahaya. Bukan di akhirat saja, di alam barzakh dia akan diazab dengan azab kubur. Tapi beza dengan orang yang berbuat baik, terutama yang suka mendekatkan diri dengan Al-Quran. Sebelum di akhirat, di alam barzakh pun Quran akan membantunya. Itu sebabnya kata Nabi, ketika orang beriman ditanya, Man Rabbuka? Dia jawab, Rabbi Allah, Tuhanku adalah Allah. Wa ma dinuka, apa agamamu? Dini al-Islam, agamaku adalah Islam. Wa man nabiyuka, siapa nabimu? Nabi Muhammad bin Abdullah. Nabiku adalah Nabi Muhammad, anak lelaki Abdullah. Ingat jawaban itu dijawab oleh amalnya, bukan mulutnya. Sebab Allah sebut dalam surat Yasin, Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu kami akan tutup mulut mereka, yang akan menjawab dan yang akan berkata-kata adalah tangan mereka, dan kaki mereka akan jadi saksi terhadap apa yang telah mereka usahakan. Maknanya yang jawab itu amalan. Yang menariknya setelah 3 soalan ini dan betul belaka, malaikat Munkar wa Nakir tanya lagi, wa ma ilmuka? Maknanya,
Dari mana semua jawapan ini kamu perolehi? Semuanya betul belaka. Min aina akhazta hadhihi al-ajwibah? Bahasa ringkasnya, wa ma ilmuka. Coba dengar apa kata Nabi. Orang beriman itu menjawab, qara'tul Qur'an wa amantu bihi wa saddaqtu. Sebab di dunia dulu aku baca Quran, lalu aku beriman dengan kandungannya. Selanjutnya aku benarkan dalam tindak tandukku. Benarkan dalam tindak tanduk maknanya suruhan-suruhan Quran dia laksanakan, larangan-larangan Quran itu dia jauhi. Dengan kata lain, dia berakhlak dengan akhlak Al-Quran. Sebagaimana pertanyaan sahabat kepada istri-istri Rasulullah. Bagaimanakah akhlaknya atau budi pekertinya Rasulullah? Istri-istri Rasul hanya menjawab, kana khuluquhu Al-Quran. Kalau kamu ingin tahu bagaimana akhlak tingkah laku budi pekerti Rasulullah, budi pekerti atau akhlak Rasulullah adalah Al-Quran. Maknanya, Rasulullah baca Quran, Rasulullah faham Quran, Rasulullah laksanakan kehendak Quran dalam hidup. Suruhan dibuat, larangannya dijauhi. Itu baru layak dikatakan seseorang itu berakhlak dengan akhlak Al-Quran. Lihat, belum di akhirat lagi, dalam kubur pun Quran sudah tolong kita. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah kekuatan untuk itu. Jadi hukum Al-Malik mengawa makna Allah memiliki hukum-hukum. Hukum-hukum pula terbagi tiga. Ada hukum qadariyah, hukum takdir. Ada hukum syariah, hukum agama. Dan ada yang terakhir, al-ahkamul jazaiyah, hukum balasan. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah kekuatan untuk terus melaksanakan perintah Allah, menjauhi larangan Allah, sehingga layak mendapat husnul khatimah dan kelak selamat daripada azab kubur dan selamat daripada siksaan Allah neraka di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Okey, kita teruskan. Pengajaran kedua daripada nama-nama Allah tadi. Dialah yang memiliki semua yang wujud. Dan mereka semua adalah hamba-Nya yang sangat berhajat kepadanya. Dan merujuk kepadanya dalam semua urusan mereka. Tidak ada satu pun yang boleh terkeluar dari pemilikannya. Sebagaimana tidak ada satu pun makhluk yang tidak berhajat kepadanya dalam hal mengadakan, melanjutkan usianya, memberinya manfaat dan menolaknya dari mudarat atau bahaya, semua itu adalah milik Allah. Oleh sebab itu, minta memiliki anak atau cucu atau pasangan, jodoh, minta pada Allah. Minta panjang usia, minta pada Allah. Minta supaya diberi oleh Allah rezeki, minta pada Allah. Minta supaya Allah SWT hindarkan dari wabak dan bala, minta pada Allah. Itu maksudnya. Sebab semua itu adalah milik Allah. Coba tengok macam mana bila kita memahami nama dari Malik atau Malik atau Malik. Itu pemahaman seperti itu akan membawa kesan positif kepada diri orang yang memahaminya. Yang ketiga, kesimpulan yang dapat kita ambil dari tiga nama Allah tadi. Dialah yang menurunkan kitab-kitabnya dan mengutus rasul-rasulnya, memberi hidayah kepada seluruh alam, membimbing golongan yang sesat, membatalkan hujah dan alasan golongan yang degil dan takabur, memberi ganjaran pahala atau siksaan kepada yang layak menerimanya, dan menurunkan sesuatu pada tempatnya. Menurunkan sesuatu pada tempatnya. Semua orang minta kaya. Tapi ingat,
memberi rezeki itu, dia adalah subutiyah fi'liyah. Subutiyah fi'liyah maknanya, Allahu Ar-Razzaq, yang maha pemberi rezeki, itu adalah sifat kemuliaan, subutiyah. Fi'liyah pula terikat dengan kehendak Allah. Dia nak bagi banyak ke sedikit, itu terserah pada kehendak Allah. Namun demikian, satu lagi tambahan, dia adalah ikhtiyariyah. Jadi Ar-Razzaq itu, Allah pemberi hidayah, adalah sifat kesempurnaan. Dari sudut itu dia dipanggil subutiyah. Dia berkaitan dengan kehendak Allah, atas sebab itu dia panggil subutiyah fi'liyah. Dan rezeki yang Allah bagi pada manusia juga ada kaitannya dengan usaha manusia. Itu sebabnya dia dipanggil dengan subutiyah fi'liyah ikhtiyariyah. Kita kena ikhtiar. Ikhtiar ni perlu. Sama ada untuk kejayaan dunia atau kejayaan akhirat. Untuk masuk syurga, untuk dapat ganjaran yang banyak di sisi Allah, Ustaz sampaikan, kurangi rehat untuk memberi pendedahan kebenaran, kurangi tidur karena tulis sesuatu yang kita tahu agar dimanfaatkan oleh orang kemudian hari. Manfaat itu akan datang pada kita dalam kubur lagi. Terus menerus yang dipanggil dengan amal jariah atau ilmu yang bermanfaat. Anak-anak dididik supaya anak-anak nanti segala amal salehnya terus mengalir pada mak bapak. Ingat sabda Nabi, bila manusia mati, semuanya terputus kecuali 3. Sedekah jariah, ilmu yang dapat diambil manfaat, dan anak-anak yang saleh yang mendoakannya. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah kekuatan untuk memiliki ketiga-tiga jenis amalan tersebut. Amin ya rabbal alamin. Yang keempat, dia pada setiap saat, dia pada setiap hari dalam urusannya. Maksudnya Allah setiap hari dalam urusannya sibuk dengan menetapkan, malaikat Mikail, turunkan hujan di Shah Alam. Malaikat Israel, cabut nyawa orang yang di Jakarta, cabut nyawa orang yang di New York, cabut nyawa orang yang ada di London. Itu maksudnya Allah setiap hari dalam urusannya. Terus menerus. Coba lihat, itu baru 2 malaikat. Mikail dengan Israel. Macam mana arahan Allah kepada malaikat-malaikat Munkar wa Nakir, Raqib dan Atid, kiraman, katibin, tanya orang yang mati dalam kubur. Terus menerus Allah sibuk dengan urusannya. Yang dilaksanakannya dengan mudah karena kehebatannya. Itu maksudnya dia pada setiap hari dalam urusannya. Dia mengampuni dosa, menghilangkan kesusahan, mengayakan orang kafir, orang fakir, memberi petunjuk orang yang sesat, memuliakan sesuatu kaum, merendahkan kaum yang lain, mengangkat suatu kaum, merendahkan kaum yang lain, merubah urusan apa yang dia kehendaki, supaya hamba-hambanya mengetahui betapa sempurna kekuasaannya, dan pasti berlaku segala kehendaknya. Sebabnya kita bila berhajat, tujukan hajat kita, permohonan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Dia akan kabulkan bila kita memohon dengan ikhlas dan menjaga adab-adabnya. Okey. Sekarang kita ingin bahas pula bab jika Al-Malik, Al-Malik, Al-Malik itu digandingkan dengan nama Allah yang lain. Ini dia. Setiap nama Allah mempunyai keistimewaan tersendiri. Namun jika satu namanya disebut secara bergandengan dengan namanya yang lain, maka maksudnya akan bertambah luas.
Sebagai contoh umpamanya gandingan nama Allah Al-Malik, Al-Malik yang artinya kekuasaan dengan Ar-Rahman dan Ar-Rahim, kasih sayang. Sebagai contoh, Al-mulku yawma idzinil haqqu lirrahman wa kana yawman 'alal kafirina 'asira. Surah Al-Furqan ayat 26. Kerajaan yang hak pada hari itu adalah kepunyaan Tuhan yang Maha Pemurah, dan adalah hari itu satu hari yang penuh dengan kesukaran bagi orang-orang kafir. Contoh lain, Malik digandingkan dengan Ar-Rahman. Ar-Rahmanir Rahim, Malik Yaumiddin. Maha Pemurah lagi Maha Penyayang yang menguasai di hari pembalasan. Okey, apa dia hikmah gandingan Malik dengan Ar-Rahman dan Ar-Rahim? Ini dia. Di dalam ayat di atas digandingkan antara Al-Malik dengan Ar-Rahman, menunjukkan bahawa Allah memiliki kekuasaan mutlak pada hari pembalasan. Hal ini menunjukkan betapa sempurna ketinggiannya. Dia mengetahui segalanya. Hanya dialah yang mempunyai kuasa dalam hisab dan pembalasan. Namun demikian, walaupun begitu hebat kekuasaan miliknya, tetapi dia tetap Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Dan di antara bukti betapa rahmat atau kasih sayang itu, betapa tinggi kasih sayangnya Allah itu atau rahmatnya, dia menghisap hambanya dengan sangat adil. Sebabnya terbayang oleh kita, walaupun dia layak mengazab orang yang durhaka, tapi dia masih beri peluang lagi. Tobat, minta ampun padaku, akan aku ampunkan. Cuma manusia saja yang degil, tak mau segera tobat. Delay. Tiba-tiba innalillah. Contoh lain, Allah Subhanahu Wa Taala boleh hancurkan manusia bila berbuat durhaka di atas muka bumi. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala karena kasih sayangnya, dia berinya hidup juga. Dia berinya oksigen, dikayakannya, dimewahkannya, diberi anak-anak cucu, cicit yang comel, cantik, pintar. Rahmat Allah. Padahal bila Allah nak hancurkan dia karena dia berbuat syirik, boleh, sebab dia berkuasa. Di antara bukti betapa rahmat kasih sayangnya ialah dia menghisap hambanya dengan sangat adil, dan dia tidak menzalimi hambanya walaupun satu zarrah. Dia juga tidak akan menimpa dosa kepada seseorang yang berdosa yang dilakukan oleh orang lain. Di sini letaknya kesempurnaan pada zatnya yang satu, yang berhimpun antaranya kekuasaan dengan kasih sayang. Malah terbayang oleh kita apa kata Nabi. Bila seseorang itu melakukan amal baik, ganjaran yang Allah akan bagi 10 minima. Tapi bila seseorang itu melakukan kejahatan, Allah tidak beri dia dosa kecuali hanya satu saja. Coba lihat betapa hebatnya kasih sayang Allah pada hamba. Ini faedah gandingan Al-Malik dengan Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Yang kedua, gandingan antara Al-Malik dengan Al-Quddusus Salamul Mu'min. Ini nama Allah yang disebut secara bergandingan. Kita boleh lihat pada surat Al-Hashr ayat 23. Huwallahul ladzi la ilaha illa huwal malikul quddusus salamul mu'minul muhaimin. Kalau kita ingin sambung lagi, al-muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Inilah ayat, dalam satu ayat disebut
nama Allah yang sangat banyak. Inilah dia ayat. Tidak ada duanya. Ayat-ayat yang lain paling dua. Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Atau tiga. Kalau yang ini, subhanallah. Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir. 8 sekali nama Allah dalam satu ayat yang pendek. Dialah yang maha, dialah Allah yang tiada Tuhan selain dia. Dialah Raja yang maha suci, maha sejahtera, yang mengurniakan keamanan. Gandengan nama Allah, maha berkuasa dengan Al-Quddus, maha suci, untuk menjelaskan bahawa walaupun Allah berkuasa dan mampu menewaskan dan mengalahkan serta memaksa, maka namun Allah adalah maha suci di dalam kekuasaannya daripada kekurangan, daripada kezaliman dan penganiayaan. Tidak. Allah maha suci dari itu semua. Beza dengan manusia. Mula dah berkuasa saja, dah mula salah gunakan kuasa. Zalimi orang-orang yang dia tidak suka. Gunakan harta rakyat untuk kesenangan diri. Itu penguasa. Kalau Allah Subhanahu Wa Taala tak macam itu. Maha suci Allah daripada sifat-sifat itu. Walaupun dia mampu. Adapun gandengan nama Allah tersebut dengan namanya As-Salam pula. Iaitu Maha Selamat. Atau Maha Pemberi Keselamatan. Untuk menjelaskan bahawa walaupun Allah Maha Berkuasa, namun dia senantiasa selamat. Dan menyelamatkan hamba-hambanya daripada kezaliman dan penganiayaan. Sedangkan gandengan nama tersebut dengan namanya Al-Mu'min, Maha memberi keamanan untuk menjelaskan bahawa walaupun dia Maha berkuasa dan mampu melakukan apapun saja, namun dia tetap mengamankan hamba-hambanya dari segala penganiayaan dan kezaliman. Dia mengamankan mereka dari rasa takut. Coba lihat, berapa banyak orang-orang zaman dahulu, alim ulama, terutama para nabi dan para rasul. Apa saja yang dibuat oleh kaumnya, penentangan yang dibuat oleh kaumnya, cemohan dan tuduhan bermacam-macam. Para rasul dan para nabi tenang saja. Sebab dia tahu, kalau yang satu itu tidak izinkan mereka, mereka tak akan mampu untuk mematikan. Sebab mematikan dan menghidupkan itu adalah hak Allah. Itu maksudnya membuat mereka jadi tenang. Demikianlah selanjutnya jika nama Allah itu digandingkan dengan apapun al-asma'ul husna yang lain, maka ia pasti menunjukkan bahawa kekuasaannya yang mutlak itu mengandungi maksud kekuasaan yang membawa kasih sayang, kesucian, keselamatan, keamanan, dan kemuliaan. Kekuasaan seperti ini hanya ada pada sisi Allah Azza wa Jalla dan tiada sekutu bagi Allah. Tidak ada satu pun yang boleh menandingi kekuasaan yang seperti itu. Itu hanya ada pada sisi Allah Azza wa Jalla. Ini yang dimaksudkan. Mengetahui al-asma'ul husna ini adalah sesuatu yang sangat mustahak, mengatasi dari segala-galanya. Sebab dia akan membawa kesan kepada pribadi orang yang memahaminya. Okey. Sekarang kita masuk pula topik baru, kehebatan nama-nama itu. Al-Malik, Al-Malik, Al-Malik. Di antara kehebatan nama Allah Al-Malik, Al-Malik, Al-Malik dapat kita lihat dan ketahui dengan jelas dan nyata seperti beberapa contoh di bawah ini. Pertama sekali, kekuasaan Allah itu dikaitkan dengan pujian. Dia berkuasa tapi dia senantiasa terpuji. Allah berfirman, Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Lahul mulku wa lahul hamd. Wa huwa ala kulli syai'in qadir.
Bertasbihlah kepada Allah. Apa yang ada, bertasbih kepada Allah. Apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Hanya Allah lah yang mempunyai kekuasaan, semua kerajaan dan semua pujian. Dan dia maha kuasa atas segala sesuatu. Surat At-Taghabun ayat 1. Ayat ini menunjukkan bahawa kekuasaan Allah diikuti dengan segala kepujiannya dalam semua keadaan dan masa. Sememangnya antara kekuasaan dan kepujian adalah dua yang tidak boleh dipisahkan. Dia berkuasa, dia pula terpuji. Oleh itu, sebagaimana mustahilnya sesuatu yang wujud ini terkeluar dari kekuasaannya, maka juga adalah mustahil yang wujud ini terkeluar daripada kepujiannya dan kebijaksanaannya. Sesungguhnya gandingan kekuasaan bersama kepujian menunjukkan kemuncak kesempurnaan dan keagungan. Cuma ingat ya, gandingan itu hanya ada pada Allah sahaja. Tidak semestinya ada pada insan. Walaupun kadang-kadang ada juga. Dia jadi penguasa dan dia baik dengan rakyatnya sehingga dia dipuji. Tapi ada juga yang berkuasa yang mendapat celaan, kutukan dan laknat daripada rakyatnya. Ada juga. Maha suci Allah Subhanahu wa taala dari memiliki sifat tersebut. Maha suci Allah. Dia berkuasa, dia juga sangat terpuji. Sebab segala ketetapannya itu adalah baik belaka bagi manusia. Yang kedua, kekuasaan Allah itu dikaitkan dengan kekal abadi. Ini dia. Allah bila berkuasa, kekuasaannya itu selama-lamanya. Berbeza dengan kekuasaan yang ada pada manusia. Walaupun memerintah sampai 500 tahun. Ustaz buat contoh. Kata Profesor Wahbah Az-Zuhaili, Raja Namrud itu, Raja Zalim di zaman Nabi Ibrahim, dia memerintah 500 tahun. Jadi raja. Tapi betul tak? Akhirnya dia berakhir dengan laknat Allah. Kutukan Allah. Dia lempar Nabi Ibrahim dalam api. Dia ingin membinasakan Nabi Ibrahim. Tapi Allah selamatkan. Ini yang Ustaz maksudkan tadi. Lalu Allah SWT hina Namrud. Dalam riwayat dikatakan, dia yang membesarkan diri, dimatikan oleh Allah dengan makhluk yang sangat kecil. Iaitu nyamuk saja. Masuk ke dalam hidungnya. Akhirnya mati. Itu macam mana Allah tidak menghina orang yang bersifat sombong dan takabur. Oleh sebab itu, ambil pengajaran daripada ini semua. Cuma ini semua hanya boleh difahami dan diambil pengajaran bagi orang yang bukan hanya baca Quran, tapi faham tafsirnya, faham sejarahnya. Baru. Sebabnya jangan lupa, mudah-mudahan tidak membosankan, kewajiban kita terhadap Quran ada berapa? 5. Iman, baca, tilawah, faham, amalkan, dan sebar-sebarkan pada orang lain. Okey. Adapun bila dikaitkan kekuasaan Allah ini dengan abadi selama-lamanya, coba lihat apa kata Allah dalam hal ini. Fata'alallahul malikul haqq. La ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Maka maha tinggi Allah, Raja yang sebenarnya. Tidak ada Tuhan selain dia. Tuhan yang mempunyai arasy yang mulia. Walam yakul lahu syarikun fil mulk wa khalaqa kulla syai'in faqaddarahu taqdira. Dan tidak ada sekutu baginya dalam kekuasaannya, dan dia telah menciptakan segala sesuatu, dan dia menetapkan ukuran-ukurannya dengan serapi-rapinya. Al-Furqan ayat 2. Okey.
Dua ayat di atas, yaitu Al-Mu'minun ayat 116 dan Al-Furqan ayat 2, menunjukkan bahawa kekuasaan Allah diiringi dengan kebenaran yang berkekalan selama-lamanya, tanpa kekurangan dan tanpa akhirnya. Kekuasaan Allah ini tiada sekutu baginya, maknanya tidak ada yang menandinginya dalam kekuasaannya, dan Allah Subhanahu Wa Taala tidak memerlukan bantuan dari seseorang pun dalam kekuasaannya. Tak. Allah Maha berkuasa. Nah, sekarang tidak kurang pentingnya topik kita. Apa dia, Ustaz? Setelah 1 jam tepat kita bercakap tentang nama Allah tadi, kita dengar dengan tekun, kita faham, barulah namanya ilmu itu berguna bila memberi kesan apa yang kita fahami tadi pada diri kita. Dia belajar bukan sekedar mengetahui secara teori. Ilmu mesti diamalkan. Orang-orang Arab kata, al-ilmu bila amalin kasyajari bila samarin. Ilmu yang tidak diamalkan bagaikan pokok yang tidak berbuah. Tak ada guna. Itu sebabnya ilmu mesti diamalkan. Apa dia yang kita perlu amalkan setelah kita tahu tadi? Ini dia. Kesan daripada memahami nama Allah tadi, beriman pada nama Allah tadi. Jika kita sudah meyakini bahawa Allah Subhanahu Wa Taala itu adalah Tuhan sebagai raja daripada segala raja, dan tiada ada satu kuasa pun yang boleh menandingi dan menyekutukan kerajaannya, maka keyakinan itu pasti akan membawa kesan kepada hambanya itu. Dia akan memohon segala yang boleh mendatangkan kebaikan. Hanya kepada Allah saja dia akan memohon segala yang boleh mendatangkan kebaikan. Mengharapkan sesuatu dan memohonkan perlindungan Allah. Kita pasti akan sangat berhajat kepadanya dalam semua keadaan dan bergantung sepenuhnya kepada Allah. Itu kesannya. Dan tidak ada satu pun dalam hidup ini kita boleh terlepas daripada kekuasaan Allah. Sebabnya bila dapat cobaan, jangan panik. Ustaz terbaca pagi tadi kata-kata Imam Az-Zamakhsyari. Apa kata beliau? Barang siapa ditimpa bala, ujian, cobaan, lalu dia menggelabah atau panik, Allah Subhanahu Wa Taala akan serahkan orang tersebut kepada kepanikannya, kepada gelabahnya. Siapa yang menghadapi cobaan Allah, wabak ke, balak ke, sakit ke, dia hadapi dengan menggelabah, dengan panik, kata Imam Az-Zamakhsyari, Allah akan serahkan dirinya kepada sikap menggelabahnya itu. Tetapi barang siapa yang menghadapi suatu ujian, bala, kembali kepada Allah, mengharap pada Allah, mohon dilindungi oleh Allah, niscaya Allah Subhanahu Wa Taala akan beri dia perlindungan. Niscaya Allah Subhanahu Wa Taala akan beri dia solusi untuk mengatasinya. Dalam bentuk apa solusi itu? Mungkin barangkali tergerak hatinya untuk berusaha mencari obat, secara obat yang bersifat moden ke, obat yang bersifat tradisional ke, ruqyah ke, dengan baca Quran ke, itu juga adalah penyelesaian. Allah gerakkan hatinya dan selanjutnya Allah kabulkan. Sekali lagi, ingat kata-kata Imam Az-Zamakhsyari. Siapa yang menghadapi ujian dengan panik, menggelabah, Allah akan serahkan diri orang itu kepada
kepanikannya, kepada sifat gelabahnya. Maksudnya dia tidak akan tenang selama-lamanya. Tapi apabila seseorang yang mendapat cobaan, langsung dia kembali pada Allah, mohon perlindungan pada Allah, baca doa, berusaha semampunya, cari obat, niscaya Allah akan beri dia jalan keluar apa yang dia mohonkan. Allah akan lindungi dia, Allah akan protect dia. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwasiat kepada puteri kesayangannya, Sayyidatina Fatimah binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agar jangan lupa mengamalkan doa ini pada setiap pagi dan petang. Ini sudah jadi amalan kita. Ustaz ada tulis di dalam buku wirid Rasulullah pagi dan petang, ini dia. Menunjukkan kita serahkan diri kita ini bulat-bulat pada Allah dan minta pada Allah, jangan biarkan diriku, jangan engkau biarkan diriku walau sekelip mata. Ini dia ayatnya atau hadisnya atau doanya. Kita baca sama-sama. Ya Hayyu Ya Qayyum bika astaghits fa aslih li sya'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfata ain. Ya Allah, ya Allah, yang maha hidup lagi maha mengurus segala makhluk terus-menerus tanpa henti. Kepada engkau sajalah aku memohon pertolongan. Astaghits. Oleh itu perbaikilah semua urusanku. Maka janganlah engkau biarkan aku walau sekelip mata. Walau sekelip mata. Kita tak mau Allah abaikan kita. Sepenuh masa kita minta Allah itu bimbing kita, kawal kita, protect kita. Menurut Al-Hakim, ini sebagai penjelasan, dan Az-Zahabi, hadis ini sahih. Doa itu bagus kita amalkan. Lihat kitab Sahih At-Targhib wa Tarhib jilid 1 muka surat 273 dan Ustaz Salin dalam buku Ustaz nukil dalam buku Ustaz Wirid Rasulullah pagi dan petang, lihat muka surat 57 hingga 58. Besar ganjarannya. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada jugalah manfaatnya. Dan apa yang kita dengar selama ini lebih kurang 1 jam memberi kesan kepada diri kita menjadi orang yang baik insya-Allah. Terutama sekali Ustaz ingin ingatkan terhadap 3 hukum tadi. Jangan hanya percaya pada takdir. Kita juga mesti percaya Allah telah tetapkan hukum-hukum tertentu. Kita juga percaya bila kita patuhi hukum Allah, hukum syarak, kita akan dapat balasan di sana nanti. Yang pertama disebut dengan al-ahkamul qadariyah, hukum takdir. Yang kedua namanya al-ahkamul syar'iyyah, hukum syarak, hukum agama. Dan yang terakhir al-ahkamul jazaiyah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Dan sebelum Ustaz jawab, jika ada pertanyaan, Ustaz ingin buat sedikit pengumuman terlebih dahulu. Ini pengumuman ini sangat penting. Apa dia, Pak Ustaz? Okey. Baru satu sih, Ti. Pengumuman yang Ustaz maksudkan, Ustaz pun sudah masukkan dalam WhatsApp, grup dan Telegram, juga di Facebook rasanya. Mula minggu ini, hari-hari kita belajar online ini, ada sedikit perubahan. Perubahan ini bukan Ustaz saja-saja, tapi ada kaitannya dengan anak-anak sebagai guru sudah bertugas, sehingga mereka tidak dapat bantu Ustaz, kecuali hari Sabtu dan hari Ahad. Jadi mula minggu ini, bukan hanya hari Sabtu dan hari Ahad ada kelas,
Hari Selasa, Khamis dah tak lagi. Juga kita tambah sehari sebelumnya iaitu Jumaat. Dan Jumaat ini pula permintaan dari dua kawasan minta disambung mereka punya pelajaran selama ini, iaitu zon Shah Alam dan Subang. Yang selama ini Ustaz mengajar selang-selang Jumaat. Jumaat pertama itu di Subang, di Glass House. Jumaat kedua di Shah Alam Section 4. Hari Jumaat esok ni adalah Jumaat yang kedua. Sebab esok 10 hari bulan. Pelajaran mereka ini adalah Al-Asma'ul Husna. Jadi cover jugalah Al-Asma'ul Husna. Sebab Sabtu, Ustaz ingin fokus kepada tafsir Juz Ammah. Juz 30. Ahad seperti biasa, iaitu akidah. Ustaz ingin kekalkan. Akidah jam 10.30. Sehari sebelumnya, Sabtu, iaitu Juz'u Ammah. InsyaAllah lusa, kita akan jumpa dengan tafsir Juz Ammah, iaitu surah Abasa bahagian kedua. Dan esok nama Allah Al-Wakil. Nama Allah Al-Wakil. Walaupun nama itu, kalau tidak salah, adalah urutan nama yang ke-72. Bukan urutan di sini. Urutan di sini, Ustaz buat daripada awal lain. Ini adalah permintaan daripada zon Section 4 Shah Alam yang dah belajar lama ada Al-Asma'ul Husna sampai akhirnya nama Allah yang ke-72. Nama Allah semua kan 99. Yang ke-72 itu adalah Al-Wakil. Dan jangan bimbang. Ustaz juga akan sertakan dengan nota insya-Allah. Jika memiliki buku atau kitab juga sangat bagus. Juga sangat bagus. Tetapi untuk orang-orang yang jauh-jauh seperti di Indonesia, yang juga diikuti oleh rakan-rakan kita di Australia, ada yang di Germany, ada yang di London, mereka perlu Ustaz bekalkan juga dengan nota. Cuma tidak setiap Jumaat. Karena bergantian dengan Subang, Subang pula belajar buku 4 ke arah memahami Al-Quran. Ke arah memahami Al-Quran yang Ustaz buatkan ada 5 juz. Juz 1, 2, 3, jilid 4-nya dan jilid 5-nya. InsyaAllah Jumaat akan datang, kita akan belajar pula ke arah memahami Al-Quran. Ini untuk pengetahuan semua, perubahan ini bukan saja-saja, tapi ada kaitannya. Orang yang membantu Ustaz ini, semuanya bertugas pada waktu siang, dan Ustaz elakkan kalau boleh, tak perlulah kita buat pada waktu malam, waktu siang saja. Demikian. Sekarang Ustaz berbalik kepada pertanyaan. Mudah-mudahan maklum. Ustaz, saya ada satu soalan. Seorang bapa telah memberi nama geran. Telah memberi nama geran tanah kepada anak bungsunya sebelum bapa tersebut meninggal dunia. Ustaz ulang. Seorang bapa telah memberi nama geran tanah kepada anak bungsunya sebelum dia meninggal dunia. Sedangkan asalnya tanah itu dibeli dengan duit anak lelaki sulungnya. Anak sulung yang membeli. Tapi oleh ayah, dia bagi kepada yang bungsu. Siap dengan geran lagi. Barangkali ditukar nama. Setelah bapa meninggal dunia, apa yang terjadi? Setelah bapa meninggal dunia, anak sulung itu menuntut tanah tersebut.
agar ditukar nama dan diberikan kepada abang sulung itu. Dari nama adik bungsunya yang dibuat oleh bapaknya, setelah bapaknya meninggal dunia, abang sulung ini yang membeli tanah tersebut, minta supaya ditukar. Padahal bapak sudah meninggal dunia. Apakah hukumnya, Ustaz? Adakah wajar abang sulung itu berbuat demikian? Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Peninggalan orang meninggal dunia ini, peninggalannya dalam istilah fiqh namanya tarikah. Tarikah maknanya barang peninggalan. Barang peninggalan itu hendaklah difaraid, dibagi menurut ukuran-ukuran sebagaimana yang telah ditetapkan dalam ilmu faraid. Dapat 1/2, dapat 1/4, ada pada 1/8, ada 1/6 dan lain-lain dengan perinciannya masing-masing. Ustaz sebut ini sebagai ilmu asas tentang faraid. Dalam ilmu faraid ini, dalam tarikah ini, ada namanya wasiat dan ada pula yang namanya hibah. Wasiat maknanya pesan seseorang sebelum dia mati, yang pesanannya itu dilaksanakan setelah dia meninggal dunia. Ayah berwasiat, harta peninggalan ayah ini 10,000, anak-anak 10,000 daripadanya sebelum diagihkan, difaraidkan, ayah berwasiat sumbang untuk pembinaan masjid itu, rumah tahfiz itu, rumah anak yatim itu. Terserahlah dia, itu namanya wasiat. Asalkan tidak lebih dari 1/3 harta peninggalan, wajib hukumnya ahli waris keluarkan yang 10,000 itu. Tak boleh melebihi 1/3. Itu namanya wasiat. Wasiat ini berlaku setelah seseorang meninggal dunia. Tapi ingat, Nabi ada sebut, la wasiyata liwarithin. Tidak ada wasiat kepada ahli waris. Maksudnya wasiat keuangan, ya. Orang tua yang diabaikan oleh salah seorang anaknya, durhaka pula, menyakitkan hati mak bapak, sampai berwasiat terhadap anakku yang itu tu, yang durhaka itu, jangan bagi walau 1 sen dari hartaku. Tak boleh. Tak boleh. Kita tak nafikan dosanya durhaka itu, tapi berwasiat itu bercanggah dengan ketetapan agama. Anak layak mendapat wasiat. Kecuali ada sebab-sebab tertentu. Pengecualiannya apa? Harta anak tak layak menerima wasiat atau faraid. Pertama, lain agama. Di agama Kristian, Buddha dan lain-lain. Bila dia murtad, dia tidak layak. Yang kedua, bila diketahui si anak tersebut bekerja sama dengan pihak tertentu untuk membunuh ayahnya. Membunuh. Bila dikesan, dia membunuh ayahnya karena sangat memerlukan harta, tunggu. Ya Allah, lama betul orang tua ni mati. Lalu diberinya racun atau ditutupnya dengan bantal sehingga orang tua itu tidak dapat bernafas. Bila dapat dikesan dan terbukti, dia juga tidak layak mendapat harta faraid. Okey, ini hanya sekedar makluman saja. Wasiat dilakukan setelah seseorang itu meninggal dunia. Ada namanya hibah. Hibah ni pemberian seseorang semasa hidupnya.
pindah milik semasa hidupnya, dihibah umpamanya sebidang tanah atau sebuah rumah kepada anak-anaknya, lalu berlakulah hibah itu. Hibah maknanya pemberian. Dan itu tidak boleh diungkit-ungkit. Dan itu adalah hak ibu bapa. Cuma masalah dia adil atau tidak dengan anak-anaknya, itu bab lain lagi. Tapi dari sudut sah hibah, persoalannya tanah yang dibeli tadi dibeli oleh abang sulung. Kalaulah harta itu berpindah milik, abang hanya ingin menolong ayah membeli sebidang tanah, lalu tanah itu diberi oleh abang kepada ayahnya, pemberian menjadi pemilikan. Andai kata ayah sudi atau rela memberi kepada anak bungsunya atas sebab-sebab tertentu, menurut ustaz, pemberian itu sah. Dan bila itu sah, abang sulungnya tidak berhak untuk klaim atau untuk menuntut. Sebab bila itu pemberian, tapi ustaz dalam hal ini selalu sebut, dalam perkara ini, pertanyaan macam ini ni, banyak perkara-perkara syubhat yang perlu ditanya. Kita tak tahu ada perjanjian antara si abang dengan si ayah. Itu bukan pemberian. Ada kemungkinan. Itu sebabnya nasihat ustaz, sebaiknya pergi ke jabatan agama. Pergi kepada tuan qadi, pergi kepada mufti yang terdekat. Sebut perkara yang sebenarnya. Apa yang ustaz sebutkan tadi itu hanya gambaran umum saja. Wallahu a'lam. Ustaz lebih selesa dalam perkara seperti ini, bagus merujuk kepada jabatan agama. Sebab mereka akan tanya perkara-perkara yang lebih detail, yang barangkali akan mengeluarkan hukum yang lain pula. Wallahu a'lam. Yang kedua, pedang Zulfikar. Salam Uday, saya ada soalan. Awaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama ialah mengenal Allah. Betul? Adakah setelah mengenal Allah baru kita boleh memulakan agama? Amanah dan tanggungjawab hingga ke penghujung agama, iaitu sakaratul maut. Sedangkan mengenal untuk Allah amat luas sekali. Mohon pencerahan Uday. Jazakallahu khairan. Terima kasih. Pedang Zulfikar. Ustaz juga ingin ucap terima kasih kepada Pedang Zulfikar yang berasal dari Singapura yang telah menghadiahkan sesuatu kepada Ustaz. Terima kasih Pedang Zulfikar. Kalau tak salah nama asalnya Zaimi. Bagus pertanyaannya. Begini, Pedang Zulfikar. Kita selalu sebut, bila kita compare, bandingkan dengan amal dengan ilmu, mana patut kita dahulukan? Ilmu dulu. Al-ilmu muqaddamun alal amal. Atau minal amal. Ilmu hendaklah didahulukan daripada amal. Apakah kita mesti beramal dulu? Maaf, kita mesti cari ilmu dulu, jangan beramal? Tidak, dia hendaklah dilakukan serentak. Jangan beramal saja tapi malas menuntut ilmu. Jangan hanya menuntut ilmu, lalu tak mau beramal. Dengan dakwaan kononnya ilmu belum cukup. Tidak. Beramallah sesuai dengan ilmu yang ada. Tapi
pada masa yang sama terus menerus dalam kita beramal, kalau dalam kita beramal itu kurang tepat amalan kita. Ustaz buat contoh, dulu sejak baligh lagi sampai umur sekarang 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun. Setuju tak? Dulunya kita beramal berdasarkan apa yang kita dengar dari nenek moyang. Tradisi. Lalu kita menekuni ilmu. Sudah 10 tahun dah. Ternyata ilmu-ilmu yang kita baru dapati khasnya dari Al-Quran dan Sunnah Nabi. Bercanggah ilmu-ilmu amal-amal kita dahulu. Lalu sedikit-sedikit kita buang yang tidak sesuai itu. Ini maksudnya. Contoh yang kedua. Mana dahulu antara ibadat dengan tobat? Tobat dulu baru ibadat. Tapi tidak boleh mengatakan, aduh dosa saya banyak sangat, saya belum habis lagi bertobat. Oleh sebab itu saya tak perlu beribadat. No. Ibadat tetap, tobat juga mesti setiap hari tobat pada Allah. Pada masa yang sama juga beribadat pada Allah. Macam itulah. Awwaluddin ma'rifatullah, awal-awal agama mengenal Allah hanya memberi isyarat betapa pentingnya ilmu mengenal Allah. Mengenal Allah ini tidak ada penghujungnya. Mengenal Allah ini tidak ada penghujungnya. Betul tak? Sudah berapa puluh tahun kita beragama. Barangkali hari ini baru kita didedahkan hukum itu rupanya ada 3. Hukum takdir, hukum agama, hukum syarak, hukum jaza. Dan lain-lain. Jadi ringkasnya, dalam kita menjalankan tugas agama kita ini ada kaitannya dengan 3 hukum tadi. Kita ditakdirkan oleh Allah, alhamdulillah sudah memeluk Islam. Itu takdir. Juga takdir kita ini laki-laki, kita ini perempuan, kita ini dari suku anu, kita dari suku anu, itu sudah takdir. Allah panjangkan umur kita sampai ke hari ini, itu takdir. Tapi ingat, kita diwajibkan agar beragama. Agama yang diakui oleh Allah adalah agama Islam. Alhamdulillah. Islam penuh dengan suruhan dan larangan. Itu namanya hukum syarak. Setelah takdir, hukum syarak. Lalu kita ingat, bila kita penuhi hukum syarak, syurga menunggu di sana. Nikmat kubur menunggu kita setelah mati dalam kubur. Tapi bila kita abaikan suruhan Allah tidak dibuat, larangan Allah dilanggar sampai mati, sebelum di akhirat lagi, dalam kubur dah akan dapat azab kubur dan menunggu neraka. Namun demikian, ilmu agama itu perlu kita terus. Dan ingat, Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan beban kita apa yang kita tak tahu. Jangan bimbang. Ustaz selalu sebut, tidak ada istilah terlambat dalam Islam. Terlambat adalah lebih baik daripada tidak sama sekali. Better late than never. Malah kaedah menyebut, ini menjadi berita gembira kepada golongan walansia, lanjut usia. Al-ibrah bikamalin nihayah, la binaksil bidayah. Yang menjadi ukuran di sisi Allah adalah kesempurnaan pada akhir hayatmu. Bukan yang jadi ukuran di sisi Allah, serba kekurangan di masa mudamu. Kita dulu umur belasan tahun, 20 tahun, 30 tahun, bukan insan yang sempurna. Barangkali banyak larangan Allah kita buat, banyak suruhan Allah tidak sempurna kita lakukan. No problem. Asalkan mula hari ini, tambah ilmu. Beramal dengan ilmu, berakidah dengan ilmu. Pahami Al-Quran, laksanakan kandungan.
penuhi harapan Nabi. Aku tinggalkan 2 pedoman. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tak akan sesat selama-lamanya. Quran dan sunnahku. Jadi, pedang Zulfikar jangan tunggu sempurna dulu baru beramal. Nah, dia berjalan serentak. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya Ustaz selalu ingat, surat Al-Fatihah membagi manusia kepada 3 golongan. Golongan pertama siratul mustaqim, ini yang kita mohon. Golongan kedua ni dan ketiga kita minta dilindungi. Bukan golongan yang engkau murkai, bukan pula golongan yang sesat. Kata para ulama akidah dan ulama tafsir, ketiga-tiga golongan ini berkisar pada 2 sifat saja. Golongan yang dimurkai ini, orang yang ada ilmu tapi tidak diamalkan. Itu sebabnya layak mereka dimurkai oleh Allah. Ketika Nabi ditanya siapa mereka, kata Nabi mereka adalah Yahudi. Yang selalu mengatakan, sami'na wa asaina. Kami dengar dan kami tolak. Maknanya kami dengar, kami ada knowledge. Kami tolak, maknanya kami tidak amalkan. Layak golongan ini mendapat murka. Golongan yang ketiga yaitu dhalin. Dhalin ini golongan yang sesat. Golongan yang sesat ini banyak beramal tapi tanpa berasaskan ilmu. Kata Nabi ini Nasrani. Dikatakan Tuhan itu satu tapi tiga, tiga tapi satu. Percaya saja. Ini golongan yang sesat. Kita tidak mau jadi 2 golongan ini. Itu sebabnya kita awali dengan ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Lindungi kami, ya Allah, dari golongan yang dimurkai, yang ada ilmu tapi tidak mengamalkan, atau yang banyak beramal tapi tidak berasaskan ilmu. Nah, kalau begitu, macam mana pula sifat ihdinas siratal mustaqim? Dari situ kita dapat tahu siratal mustaqim ini adalah orang yang suka menambah ilmu dan in the same time mereka juga mengamalkan apa yang mereka sudah tahu. Inilah golongan yang dalam Quran dipanggil sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taati. Kami dengar maknanya kami himpun ilmu. Sudah kami himpun ilmu, dah tahu. Wa ata'na, dan kami taati maknanya kami amalkan. Allahu Akbar. Surat Al-Fatihah ini saban hari kita lihat. Pernahkah terbayang oleh kita ini tafsirannya? Itu sebabnya surah tersebut diakhiri dengan amin. Perkenankanlah, kabulkanlah doa kami, yaitu doa minta agar jadi golongan siratal mustaqim, juga minta dilindungi daripada golongan yang dimurkai dan golongan yang sesat. Okey, yang ketiga, Syamsuddin Bukhari. Bismillah. Nak tanya Ustaz, menghaji dan umrahkan orang tua kita yang sudah meninggal dunia, boleh tidak? Dan mewakafkan harta untuk orang tua kita yang sudah meninggal dunia. Masya Allah, kedua-duanya ini boleh. Sama ada menghajikan orang tua, mewakafkan sesuatu untuk pembinaan masjid ke, rumah anak yatim ke, sekolah tahfiz ke, semuanya boleh. Kalau ingin tahu dalilnya, pada satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendengar seorang sahabat bertalbiyah sambil berniat, labbaika syubrumah, labbaik Allahumma labbaik, labbaika li syubrumah, hajjan wa umratan. Niat haji ini sebaiknya disebut. Berbeza dengan niat-niat yang lain, tapi niatnya dalam bentuk bukan nawaitu, bukan. Labbaik Allahumma hajjan wa umratan li syubrumah. Labbaik Allahumma hajjan, sengaja aku naik haji, itu maksudnya.
Perkataan lishubrumah ini membuat Nabi bertanya, fulan, apa maksudmu menyebut syubrumah? Lalu sahabat berkenaan menjawab, saya menghajikan bagi pihak syubrumah ya Rasulullah. Dia tidak mampu naik haji atau dia telah meninggal dunia. Pokoknya orang tersebut buat badal haji. Badal maknanya ganti haji. Orang yang tidak mampu. Itu dalilnya bahawa badal haji menggantikan haji untuk orang lain, hukumnya boleh. Itu satu. Begitu juga mewakafkan. Macam Ustaz edarkan flyer untuk pembinaan Masjid Tahfiz di Batam. Ustaz ada sebut, wakaf untuk siapa? Allah yarham ini. Dan yang mewakaf ini siapa? Anaknya, ini. Semuanya itu insya-Allah akan diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Akan diterima oleh Allah Azza wa Jalla. Dan itu ada dalilnya. Seorang wanita pernah datang pada Nabi, ya Rasulullah, mak saya menjelang meninggal dunia dia koma. Dengan maksud tak mampu bercakap. Dia sadar, dapat melihat, tapi tak dapat bercakap. Saya rasa, ya Rasulullah, kalau dia boleh bercakap, dia akan minta supaya saya wakafkan atau sedekah sesuatu bagi pihak dia. Lalu, dengan perasaan dan sangkaan baik tersebut, jika mak dapat bercakap, pasti dia akan cakap perkara itu. Kalau saya lakukan, ya Rasulullah, sedekah bagi pihak mak, wakaf bagi pihak mak, mak dapat pahala tak? Jawab Nabi, sedekahlah nak, wakaflah nak. Makmu dapat, mu juga dapat. Ini maknanya kita berkeyakinan berdasarkan dalil. Oleh sebab itu, kesimpulannya, Syamsuddin Bukhari, laksanakan, tak salah. Hajikan mak. Walaupun mereka telah pernah haji. Haji boleh beberapa kali, tak jadi salah. Lebih-lebih lagi mewakafkannya. Nah, terakhir. Untuk pagi ini, terakhir, Ummu Atifah. Assalamualaikum Ustaz. Saya pernah mendengar selepas tiupan sangkakala pertama, setelah tiupan sangkakala pertama, Allah SWT berfirman tentang siapakah raja pemilik kuasa pada hari tersebut, yaitu hari kiamat. Dan kalau tak silap saya ada disebut Al-Wahidul Qahar. Maaf Ustaz, saya agak lupa. Minta Ustaz ceritakan kisah di atas. Mudah-mudahan akan menambah keinsafan betapa tak berdayanya kita. Terima kasih Ustaz. Minta maaf Ummu Atifah. Oh, ada pertanyaan satu lagi. Minta maaf Ummu Atifah. Setelah tiupan yang pertama. Iya, yang pertama. Lalu Allah berfirman, siapakah yang menjadi raja sekalian ini yang berkuasa pada hari kiamat? Lalu kalau tak silap, kata Ummu Atifah, Allah berfirman Al-Wahidul Qahar. Minta maaf kalau Ustaz tidak dapat komen, sebab Ustaz tidak pernah. Ini first time Ustaz dengar ini. Ustaz, bila sesuatu yang tidak confident, Ustaz tidak boleh jawab. Sebab kaedah dah menyebut, al-ilmu muqaddamun alal qawli wal amal. Ilmu hendaklah didahulukan sebelum awak berucap dan sebelum awak beramal. Sebab bila kita bercakap sesuatu yang kita tak tahu,
besar kemungkinan kita sesat dan menyesatkan orang lain. Ustaz tanpa malu akan menyebut, Ustaz tak pernah dengar adanya riwayat itu. Wallahu a'lam. Berikutnya, Zahra Ahmad. Cuma jangan lupa ya, di dalam surat An-Nazi'at kita dah belajar. Tiupan sangkakala ada dua. Ada namanya Ar-Rajifah dengan ada lagi satu lagi Ar-Radifah. Mana yang lebih dahulu? Ar-Rajifah dahulu. Tiupan sangkakala pertama. Yang kedua Ar-Radifah, iaitu yang mengiringinya. Jarak antara dua tiupan itu adalah 40 kata Nabi. Tanpa menyebut 40 bulan ke tahun ke minggu. Cukup bagi kita tahu itu saja. Tak perlu terlalu detail. Yang kelima, pertanyaan yang kelima, Zahra Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, apa yang boleh si A lakukan kalau difitnah oleh seorang yang dah mati? Apa yang boleh si Fulan atau A lakukan kalau difitnah, yang fitnah itu seorang yang sudah mati? Tapi hasil fitnah arwah itu, si A terus disebutkan yang amat tidak baik oleh orang yang mendengar fitnah. Hingga si A terasa terganggu ketenangannya sekarang. Kalau kita faham tadi dengan 3 hukum yang kita dah sebut. Awak difitnah itu memang sudah tertera di dalam takdir ilahi. Yang awak tidak mampu untuk menolaknya. Hukum syarak pula, bagi yang memfitnah itu, dosanya berterus-terusan selagi awak difitnah. Dia dah mati dah. Setiap orang memfitnah awak, mengambil kira fitnahan yang dia buat, padahal dia dah mati. Terus menerus dalam kubur dia akan diazab. Awak pula yang difitnah. Selagi awak difitnah sesuatu yang tidak wujud, terus menerus awak akan dapat pahala. Mengapa mesti tak tenang? Apalagi tahu ada hukum jazak pula. Syurga menunggu awak di sana. Mengapa tak tenang? Berusahalah semampu yang boleh. Alah, hidup di dunia ini bukan lama pun. Kebenaran yang ada pada kita, keburukan kepada yang memfitnah, semuanya nanti akan terserlah di mahkamah ilahi. Orang yang selama ini memfitnah awak, dia akan tahu nanti apa yang dia akan terima di sana. Wallahu a'lam. Itu sebabnya Ustaz selalu kaitkan ketenangan jiwa ni dia ada kaitan dengan akidah, dengan keyakinan. Ustaz tidak nafikan bila difitnah dengan sesuatu yang kita tidak buat, memanglah membuat jiwa kita tidak tenang. Memang betul, itu dah fitnah. Maaf, itu dah fitrah, naluri. Tapi bagi orang yang beriman, sikapnya tak macam itu. Coba lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang beliau tidak difitnah? Tapi beliau tenang saja. Itu sebabnya ingat kata-kata Imam Az-Zamakhsyari tadi. Ingat kata-kata Imam Zamakhsyari tadi. Bila awak diuji oleh Allah, fitnah ni termasuk ujian. Bila awak menggelabah, awak panik, Allah akan serahkan awak kepada kepanikan awak. Tapi bila awak rasa ada Allah yang boleh tolong, minta tolong pada Allah. Allah akan protect awak. Tak di dunia, di akhirat. Begitu bila bercakap iman tu, kita akan bercakap begitu. Ustaz tak nafikan. Memanglah jiwa tak tenang. Tapi orang beriman, kesedihannya itu berpada-padalah. Jangan keterlaluan. Dan terakhir, yang keenam, Zaitun Ismail. Assalamualaikum Ustaz. Apakah nilai riba yang pernah saya baca bila dikata berjual beli dengan mengguna duit kertas
karena ia hanya sekeping kertas, tak sama nilai barang yang dibeli. Hadirin dan hadirat, memang ada pembahasan macam itu. Tapi terus terang saya, Ustaz tidak setuju dengan pandangan itu. Uang kertas tu masing-masing ada nilai. Ada RM1, ada RM5, ada RM50, ada RM100. Kalau di Malaysia. Untuk mendapatkan uang sebanyak itu, kita telah jual harta yang kita miliki, rumah ke, tanah ke, kebun ke, kereta ke. Bayaran itu dalam bentuk uang, kertas. Memanglah kereta besi, duit itu kertas. Tapi nilainya, value-nya sama. Kononnya apabila kita beli sesuatu dengan duit kertas, itu adalah ada unsur riba. Bukan itu maksud riba dalam Islam. Allah dah sebut dalam Al-Quran, wa ahallallahu al-bai'a wa harramar riba. Allah halalkan kamu berjual beli dan Allah haramkan riba. Jual beli, ayat itu turun apa sebab? Sebab orang Arab jahiliyah mendakwa, alah sama saja. Sebagaimana jual beli juga tujuannya untuk dapat keuntungan, riba kan juga untuk mendapat keuntungan. Bagi orang Arab jahiliyah, atas dasar pemikiran macam itu, kata mereka, jual beli dengan riba itu sama. Dalam Islam tidak. Definisi jual beli lain. Definisi riba lain. Minta maaf, Ustaz bukanlah pakar dalam hal ini. Tapi mentang-mentang duit kertas itu hanya kertas, yang tidak dibeli pula rumah, yang tidak dibeli kereta, kononnya ada unsur riba. Tidak. Mungkin boleh tanya kepada orang-orang yang pakar dalam masalah ekonomi. Umpamanya Ustaz yang kita kenal, Ustaz Abdul Rahman, Ustaz Zaharuddin Abdul Rahman, pakar dalam ekonomi Islam, boleh merujuk pada beliau. Wallahu a'lam. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Ingat bahawa esok hari Jumaat kita ada kelas jam 10, iaitu Al-Asma'ul Husna Al-Wakil. Dan hari Sabtu pula, itu adalah gantian hari Selasa, tafsir Juz Ammah. Dan hari Ahad adalah kekal, iaitu akidah. Segala yang baik dan ada dalilnya itu daripada Allah. Segala kekurangan dan kesilapan itu dari diri, kekurangan Ustaz sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.